Yiğidin yüreği demirden sert, gülden naziktir. Yiğidin yüreğini gülden nazik kılan da bir güldür. Nihayet biri çıktı. Gül olduğumu gördü. Elleriyle alıp gönlüne ekti. Ama uzandıkça tutamayacakmışız gibi gelir bana. Hoşuma gidiyor senin bu yırtıcılıkları. Cezayir emiri Selim Tumi'yi çok eski tanırım. Bize yardım edecektir. Niçin geldiyseniz söyleyin yeter. Gemi ise gemi, ticaretse ticaret. İntikam için geldik Selim. Kadınlarınızı istiyorsanız kestiğim diyeti ödeyeceksiniz. Başımıza daha büyük işler açmadan Cezayir'i terk edin. Ateş gemisidir bunlar. Bizi patlatacaklar. Hız kesin çabuk. Hızır vaktimiz kalmadı. Hızlı hız kesmeden devam eder.